Prezentowany film ma wyłącznie charakter informacyjny i nie jest jakąkolwiek ofertą handlową. Zainteresowały Cię materiały, które udostępniam? Zasubskrybuj mój kanał, aby jako pierwszy być informowany o nowo wstawionych filmach. Możesz to zrobić za pomocą czerwonego przycisku subskrybuj pod filmem lub linku w opisie. Siemanko, ja jestem Tamtego i dzisiaj kolejny unboxing. Tym razem będzie to podróbka Samsunga Galaxy S5. O ten film prosiliście mnie w mailach i komentarzach, no i go wrzucam. Jeżeli oglądacie na bieżąco moje filmy, to wiecie, że to jest trzeci już film z podróbek. Pierwszy był Samsung Galaxy S4, później Galaxy Note 3, no i teraz S5. Dodam jeszcze, że w drodze do mnie są jeszcze dwie podróbki. Jest to Galaxy S4 Mini i iPhone 5s. Także na bieżąco sprawdzajcie i czekajcie na nowe filmiki. Teraz jest unboxing, później będzie recenzja, później może jeszcze jakieś zdjęcia wrzucę, jak będzie czas. Także zapraszam.
To by było na tyle w tym unboxingu. Jak widzicie, jest to idealnie wzorowana podróbka. W sumie, no na pierwszy rzut oka nie ma żadnych różnic od oryginału. Jeszcze raz zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Czekajcie i sprawdzajcie, czy nie wrzuciłem recenzji tego filmu. Ukaże się ona za maksymalnie kilka dni. To ja już lecę. Cześć, na razie, trzymajcie się. Zainteresowały Cię materiały, które udostępniam? Zasubskrybuj mój kanał, aby jako pierwszy być informowany o nowo wstawionych filmach. Możesz to zrobić za pomocą czerwonego przycisku subskrybuj pod filmem lub linku w opisie.